Ino nĩ mĩatũka ĩrĩa ĩyumĩrĩtie nyũmba-inĩ cia aikari gũkũ Nganahola, itũra rĩrĩa rĩ Mikindani, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Jomvu, kaunti-inĩ ya Mombatha. Aikari aya makiuga rĩu maraikara na hahũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba ciao thutha wa gĩcunjĩ kĩa nyũmba ciao iria ikuhĩrĩirie hurũrũka ĩno kũgĩa na mĩatũka. Ikaja pakaporomoka kidogo kule, tukajaribu kuweka miti. Tumejaribu kuwaita hawa wenye kuleta hizi takataka hapa, pengine kama waitazuiwa, lakini sasa haizuii, naona ni kama inaenda. Kama mimi hata kwangu hapo pia napo pameanza kuenda hivyo hivyo. Hata jirani yangu mwenye alikuwa amejenga nyuma yangu, nyumba yake hivi sasa tunavyoongea ilianguka hata kujulikana kama kuna nyumba. Kwa sasa hii imefikia sasa yangu inavutwa kila saa nyumba inavutwa, unaona kreki kimefanyika, uko ndani ukiangalia waona mpaka nje. Aikari maroiga hurũrũka ĩno onayo yambĩrĩirie na mĩatũka na hĩndĩ yothe mbura yoira ĩthiaga na mbere na kuongerereka. Mimi kama mimi mahali ambapo tunakaa nyumba yetu tulikuwa tumejenga ilianza kuanguka na usiku, ukuta mmoja. Asubuhi kwenda kuamka kujaribu kurekebisha ikaporomoka yote. Rĩu aikari aya marakaĩra thirikari ya kaunti na thirikari nene yũke thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩgetha yambĩke mĩtaratara ya kũgirĩrĩria hurũrũka ĩno kũmomoka na ĩmekĩrĩre waya cia kũnyita tĩri ũyũ. Hawa watu wataenda wapi? Na kuna hawa mabrother hizi nyumba hapa, mtu ameretire, amechukua kile kijumba chake ndio kama uchumi analipwa hapo, na sasa nyumba zinaenda. Majirani yangu alikuwa amejenga nyumba hata ndio ya mawe kabisa, aligura kabisa aregee nyumbani. Iliporomoka hata baada sasa mpaka leo inazidi kwenda polepole tu kwa sababu hii movement inafanyika ni kama inafanyika overnight polepole, hii landslide natembea tu polepole. Rĩu aikari a gĩcigo gĩkĩ marathiĩ na mbere na gũikara na hahũ amu matiramenya nĩ nyũmba ciao ingĩmomoka, magĩthiĩ na mbere na gũita takataka thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kuona kana takataka ici nĩ cikũgirĩrĩria nyũmba ciao kũmomoka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nganahola, Mikindani, Jomvu, kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.